Hélas, il était minuscule. Chétif. Minuscule ? Faut pas exagérer. Je connais des plus petits. Et il avait peur de tout. Même pas vrai. Chevalier minuscule, chétif et qui avait peur de tout, même de son reflet dans le miroir. Et encore, vous ne m'avez jamais vu face à une araignée. Un jour, Marcel Minus. Bonjour, mon peuple. Il en tomba éperdument amoureux et décida qu'il l'épouserait un jour. Ah, foi de Marcel Minus, je l'épouserai un jour. Oui, mais comment faire? Comment faire? As-tu fini de répéter tout ce que dit Marcel Minus? Pas la vôtre. Par la volonté du roi, il a été décidé que le chevalier qui tuera le dragon vert épousera la princesse, sa fille. Pour preuve, il devra ramener un bout de sa queue. Le dragon vert. Sa camionne. J'avais oublié ce petit détail. En ce temps-là, un énorme, un terrible, un épouvantable dragon vert flanquait la frousse à tout le pays. Il faudrait que j'aille tuer l'énorme, le terrible, l'épouvantable dragon vert. Moi, Marcel Minus, chevalier minuscule, chétif.
Thank you.
Quoi, mais on fait comme on peut. Voilà, bonne, merci d'être venu encore une fois.